Махуэ фӏыуэм хъыбарыщӏэхэм щӏыдодзэ. Студием щылажьэр Вэрокъуэ Софятщ. Къэбэрдей-Балъкъэр правительствэм и унафэщӏ Храмов Константин лэжьыгъэ ӏуэхукӏэ щыхьэщӏащ Тэрч куейм. Абы къипщытащ егъэджэныгъэ ӏуэхущӏапӏэхэм, сымаджэщхэм, щэнхабзэмкӏэ унэхэм, мэкъумэш фермэ хозяйствэхэм я щытыкӏэр. Тэрч куей администрацэм и унафэщӏ Панагуэ Максим правительствэ унафэщӏым объект псоми я щытыкӏэхэм щыгъуазэ ищӏащ. Япэу здэкӏуахэм ящыщщ район къалащхьэм дэт Терек-Алмаз предприятиер. Абы и унафэщӏхэм я советым и тхьэмадэ Хьэжу Владимиррэ генеральнэ унафэщӏ Лъэужь Адэлбийрэ хьэщӏэхэм ирагъэцӏыхуащ Урысейм къищынэмыщӏауэ хамэ къэралхэм я промышленностым папщӏэ мыхьэнэшхуэ зиӏэ инструмент хьэлэмэтхэр щагъэхьэзыр заводыр. Адэкӏэ правительствэм хэтхэр адрей объектхэми ирагъэблэгъащ. Ныкъусаныгъэ нэхъыбэ зыпылъ ӏуэхугъуэу куейм яӏэр зи ухуэныгъэ и кӏэм намыгъэблэгъа спорткомплексырщ. Ар федеральнэ программэм ипкъ иткӏэ ирагъэжьауэ щытащ. Ауэ и кӏэм нагъэблэгъэн папщӏэ иджыри сом мелуан щитӏым нэблагъэ яхурикъуркъым. Щӏыпӏэ администрацэм Храмовым лъэӏукӏэ зыхуагъэзащ а упщӏэмкӏэ зыкъыщӏагъэкъуэну. Панагуэ Максим зэрыхигъэщамкӏэ, куейм и хьэрычэтыщӏэхэмрэ властымрэ зэрызэдэлажьэм ӏуэхугъуэфӏ кърикӏуахэр нэрылъагъущ. Абы и щыхьэтщ куей жылагъуэхэми зэрызаужьыр. Храмовым Тэрч куейм щилъэгъуахэмкӏэ арэзыуэ къэнащ. Ар абы щыпсэухэм ящытхъуащ сыт и лъэныкъуэкӏи заужьыну зэрыхущӏэкъум папщӏэ. Къэбэрдей-Балъкъэрым щыпещэ Кисловодск, Долина Нарзанов, Джилы-Су, ӏуащхьэмахуэ автомобиль гъуэгум и ухуэныгъэхэм. Абы узэхуишэ щӏыналъэр Кавказ Ищхъэрэм и турист-рекреацэ комплексым дежкӏэ мыхьэнэшхуэ зиӏэщ. Лэжьыгъэхэм трагъэкӏуэдащ сом миллиардитӏым нэблагъэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэщӏ-кӏэщӏурэ зихъуэжми, ухуакӏуэхэм я къару псори халъхьэ, и пӏалъэм нэсу гъуэгур и кӏэм нагъэблэгъэным. Республикэ унафэщӏхэр щогугъ проектыр и кӏэм нагъэблагъэмэ, Къэбэрдей-Балъкъэрым и щӏыналъэм туризмэм, альпинизмэм, бгы-лыжэ спортым зыщаубгъуну. Апхуэдэу ӏуащхьэмахуэ и ищхъэрэ лъэныкъуэм зыгъэпсэхуакӏуэхэр ныкъусаныгъэшхуэу дэкӏуеифынущ. Бгы щӏыналъэхэр зэрымышынагъуэншэм къыхэкӏыу гъуэгум и ухуэныгъэхэм жэуаплыныгъэшхуэ пылъу бгъэдохьэ. Мывэ шыкъырхэр къыздехыну хуагъэфащэ ӏыхьэхэм ахэр къэзыгъэувыӏэну сеткэхэр фӏалъхьэ, бгы джабэхэр ягъэбыдэ, гъуэгубгъухэм гъущӏ бжыхьхэмрэ фундамент блокхэмрэ къыгуащӏыхь. Километр 92 зи кӏыхьагъ автомобиль гъуэгум хеубыдэ гъущӏ лъэмыжу щырэ псыежэххэр здыблэжыну бжьамийуэ 130. Псори зэхэту ухуэныгъэм пэрытщ гъуэгу техникэу 102. Компьютер оборудованэкӏэ къызэгъэпэща нобэрей техникэм и фӏыгъэкӏэ лэжьыгъэхэм фӏагъышхуэ яӏэу ирагъэкӏуэкӏ. Иджыпсту дыздытет гъуэгу Кисловодск, Долина Нарзан, Джилы-Су, Эльбрус жыхуиӏэм илъэситӏым километр хыщӏ тетлъхьащ асфальту. Гъуэгур здиухынум иджыри километрипщӏ къытхуэнэжащ. Асфальтым дыкӏэлъоплъ и бгъуагъым, и ӏувагъым, температурэ иӏыгъым теухуауэ махуэ къэс жыхуэпӏэм ещхьу дыкъакӏуэурэ дыкӏэлъоплъ. Лэжьыгъэр гугъущ, лэжьыгъэр зэредгъэкӏуэкӏыр бгыщхьэращ жыпӏэ хъунущ. Джилы-Су подножием мис къэнэжа тӏэкӏум щхьэ дыкъимыкӏуэту догъэлажьэхэр. Махуэ къэс мы щӏыналъэм къыдрашей асфальт тонн щих, щибгъум нэблагъэ. Мывэ шыкъырхэмрэ пшахъуэхэмрэ Кичмалкэ къуажэм къраш. Гъуэгум и кӏыхьагъым уэздыгъэхэри трагъэувэну щӏадзащ. Апхуэдэу пкъохэр щыхатӏащ километрибл зи кӏыхьагъ ӏыхьэм. Дунейм и щытыкӏэмкӏэ къайхъулӏэмэ, ухуакӏуэхэм къыхагъэщ щӏымахуэр къэмыблагъэ щӏыкӏэ лэжьыгъэр и кӏэм нагъэсыну зэрыгугъэр. Лэскэн куейм хыхьэ Урыху къуажэм щӏыпӏэ амбулаторием ремонт лэжьыгъэхэр и кӏэм нагъэблагъэ. Абы папщӏэ Къэбэрдей-Балъкъэрым ухуэныгъэмрэ архитектурэмкӏэ и министерствэм куейм мылъку къыхуиутӏыпщащ республикэм инвестицэ программэм къриубыдэу. Апхуэдэу капитальнэ ремонтым трагъэкӏуэдащ сом мелуанищым нэблагъэ. Лэжьыгъэхэр иджыри нэгъабэ и октябрь мазэм ирагъэжьауэ щытащ, ауэ мылъкур зэрахуримыкъуам къыхэкӏыу ремонтыр къызэрытрагъэувыӏэн хуей хъуат. Абы щыпащэжар мы гъэм сентябрыращ. Мазитӏрэ ныкъуэкӏэ ухуакӏуэхэм зэфӏагъэкӏа лэжьыгъэхэм ящыщщ ток здрикӏуэ кӏапсэхэр зэрызэрахъуэкӏар, лъэгухэм къызэрагъэжыкӏар. Нобэ лэжьакӏуэхэм блынхэр зэралэным хуагъэхьэзыр. Лэжьыгъэр и кум нэсауэ жыпӏэ хъунущ, къэнэжа щыӏэжкъым. И кӏуэцӏым хьэзырщ лэжыну. Стяжкэр духащ, плиткэр итлъхьауэ отоплением тхьэмахуэм духыну. Ну, щхьэгъубжэ, унащхьэ псори тщӏа. Къэнэжа щыӏэжкъым. Двадцатый декабрым Алыхьым жиӏэм духынущ. Апхуэдэу амбулаторием и бжэ-щхьэгъубжэхэри щӏэкӏэ зэрахъуэкӏащ. Ухуакӏуэхэм я къару псори халъхьэ лэжьыгъэхэр илъэсыщӏэр къэмыблагъэ щӏыкӏэ и кӏэм нагъэсын папщӏэ. Бахъсэн куейм хыхьэ Къэсейхьэблэ къуажэм Хэку зауэшхуэм и лӏыхъужь Хьэмытлӏокъуэ Хьэсэн и фэеплъ сын къыщызэӏуахащ. Зэман хьэлъэм ди къэралым и щхьэхуитыныгъэм щӏэбэну хэкӏуэда я къуажэгъум апхуэдэ гулъытэ хуэщӏыныр я жэрдэмщ къуажэ администрацэм и лэжьакӏуэхэм. Хьэмытлӏокъуэ Хьэсэн зыхэта зауэлӏ гупыр япэу бийхэм пэщӏэувахэм ящыщщ. 1139 гъэм июним и 93 пщэдджыжьым нэмыцэ-фашист зэрыпхъуакӏуэхэр къыттеуа нэужь, ди сэлэтхэр я гъащӏэм щымысхьыжу бий гущӏэгъуншэр къызэрагъэувыӏэнум хущӏэкъуащ. Апхуэдэу етӏуанэ махуэм Хьэмытлӏокъуэ Хьэсэн гранат ӏэрамэ и бгым кӏэрищӏэри, бийм и танкым зыпэщӏидзащ. Апхуэдэу абы нэмыцэхэр къигъэувыӏэн папщӏэ и гъащӏэр щӏитауэ щытащ. Абы илъэс 303 къипсэуа къудейуэ аращ. Апхуэдиз дыдэ шар гъэпщахэр мы махуэм уафэм яутӏыпщащ. Лӏыхъужьым и фэеплъыр иджы мывэкӏэ гъэжащ. Къуажэм дэт ещанэ курыт еджапӏэм абы и цӏэр зэрехьэ. Иджы гугъу дехьа, мис мыбы къыкӏэлъызыкӏухьа ди щӏалэгъуалэм, Ялыхь, зауэ ямылъагъуу, банэ ямылъагъуу, ауэдэ гузэвэгъуэ ямылъагъуу, ахуэдэ герой куэд узыншэу, гукъеуэншэу къытхухэкӏын Алыхьым ищӏ. Къэбэрдей-Балъкъэрым щрагъэжьащ лъэпкъ драмэ театрхэм я ещанэ Кавказ Ищхъэрэ фестиваль. Южная сцена зи фӏэщыгъэцӏэ зэпеуэр Налшык къалэ щекӏуэкӏынущ ноябрым и 3-рэ 3 пщӏондэм. Фестиваль махуитхум къриубыдэу республикэм щыпсэухэм зрагъэцӏыхуфынущ Дагъыстаным, Осетие Ищхъэрэм, Ингушым, Ставрополь крайм, Къалмыкъым, Адыгейм я театр гъуазджэхэр. Зэпеуэм апхуэдэу хэтынущ Къэбэрдей Адыгэ къэрал драмэ театрымрэ Балъкъэр театрымрэ. Фестивалыр ныщхьэбэ Къэбэрдей театрым къыщызэӏуахынущ икӏи Ставрополь драмэм и академическэ театрым и спектаклыр къыщагъэлъэгъуэнущ. Абдежым хъыбарыщӏэхэм хухэха зэманыр и кӏэм нэблэгъащ. Адэкӏэ дунейм и щытыкӏэнум щыгъуазэ фхуэтщӏынщ. Узыншэу фыщыт. Нобэ ди республикэм и щӏыналъэхэм пшэр техьэ-текӏыу, къешх щымыӏэу щытынущ. Уэфӏ щыхъунущ Дзэлыкъуэ къуажи. Абы хуабэр градусийм щынэсынущ. ӏуащхьэмахуэ лъапэ щӏыӏэр градусиблым нэс щехынущ. Тырныауз къалэм пшэр техьэ-текӏыу, уэшхрэ уэсрэ зыщӏэлъу къыщепсэпсэуэну хуагъэфащэ. Махуэм щӏыӏэу градусищ щыӏэнущ. Шэджэм, Нарткъалэ, Бахъсэн къалэхэм пшэр техьэ-текӏыу, къешх щымыӏэу щытынущ. Махуэм хуабэр градусипщӏ щыхъунущ. Прохладнэ, Май районхэм шэджагъуэм ирихьэлӏэу хуабэр градусипщӏым щынэблэгъэнущ. Тэрч, Лэскэн куейхэми хуабэр градусипщӏым нэс дэкӏуеижынущ. Къэщкъэтау жьапщэщ. Хуабэр зы градус щыхъунуращ. Налшык къали пшэр техьэ-текӏыу, къешх щымыӏэу щытынущ. Махуэм хуабэр градусибгъум щынэблэгъэнущ.